Pamirsa, zona risiko penyebaran COVID-19 nasional kauningin sayan tedun. Nénten wénten kapanggih zona merah wukuné mangkin, wantah kalih zona oranye utawi risiko sedang sané maweweh, saha zona kuning utawi risiko rendah. Anut ring data zona oranye, kawéntenannyané 129 kabupatén kota, artosnyané tedun saihang ring wuku sadurungnyané, inggih punika 217 kabupatén kota. Selanturnyané, zona kuning taler kauningin nincap dados langkungan 300 kabupatén kota, saking kawéntenan 297 kabupatén kota ring wukuné lintang. Wedar ring rilisipun, juru bicara pemerintah antuk penanganan COVID-19, Profesor Wiku Adhisa Smito nlatarang, madasar ring Instruksi Menteri Dalam Negeri Inmendagri nomor 18 tahun 2022, ngenénin panglanturan PPKM Jawa Bali nguningayang nénten kapanggih kabupatén kota sané ngranjing level 4 ring wewidangan Jawa Bali. Kahanan puniki mangda kasanggra becik tur prasida nglantur mamargi. Paiketan dané taler ngicén apresiasi antuk sawitra kriya pantaraning pemerintah daerah sareng krama wiadin pemerintah daerah sané mapaiketan. Kasumekenan samian angga dahat kabuatang, mangdané setata disiplin nglaksanayang protokol kesehatan, nénten ngluputang prokes tur kasokong panincapan vaksinasi dosis jangkep miwah booster. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.